апандемиа ковид-19, ԥхынгәымза 4 рзы амш бааԥс ахҟьаԥҟьақәа раԥыхра, иара убасгьы Гагра ақалақь акваториа иахьаҵанакуа имҩаԥгаз, иахьа уажәраанӡагьы имҩаԥырго аԥшаара еиқәырхаратәи аиқәырхаратәи операциақәа реиԥш иҟоу ахҭысқәа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра 15 шықәса ахыҵра азгәаҭара акыр аиҭакрақәа аланагалеит. Ишыҟазаалак иӡбан ахылаԥшырҭа аҳамҭақәеи изаамҭанытәиу арратә ӷьыцқәеи атәыла аиқәырхаратә усбарҭа аусзуҩцәа ранашьара ацеремониа амҩаԥгара. Аминистр аинрал-леитенант Лев Кәыҵниа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аилазаара иалоу рџьабаа аџьшьара азыҟаиҵеит, иҭабуп ҳәа реиҳәеит рҿаԥхьа иқәгылоз аҳасабтәқәа рыӡбара зырманшәалоз, иаадырԥшыз азанааҭтә дырреи рхатәы ҟазшьақәеи рзы. 15 шықәса ирылагӡаны атәыла аиқәырхаратә маҵзура ашьақәгылареи аиҿкаареи амҩа ианысит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аилазаараҟны иаԥҵан иҿыцу аиҟәшақәа, уи иалнаршеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан ҷыдалатәи ацхыраара аҟаҵара аформат арҭбаара. Амаҵзура акадртә еилазаара еснагь ихаҭәаауеит иреиҳау апрофильтә ҵараиурҭақәа роушьҭымҭацәа рыла. Аминистр ҷыдала иҭабуп ҳәа реиҳәеит аиқәырхаратә маҵзура аветеранцәа. Рыӡбахә иҳәеит ара аус зымуа, аха згәалашәара еснагь ирыцу аус рыцызуаз рҩызцәа. Анаҩс зусура бзиа ала иалыркааз Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа аҳаҭыртә дыргақәа ранашьан. Иара убасгьы аҭагылазаашьа ҷыда аминистрра 15 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы уи аусзуҩцәа ахылаԥшырҭа амедалқәа рыҭан. Аныҳәа аҳаҭыр азы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аусзуҩцәа иранашьаз аҳамҭақәа рыбжьара иҟан аиқәырхара аус ахырхарҭала, жәларбжьаратәи аусеицуразы, аҳәаанырцәтәи атәылақәа реиқәырхаратә хылаԥшырҭақәа рзанааҭтә дыргақәа. Аиқәырхаратә хылаԥшырҭа анапхгара ражәақәа рыла, Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра 15 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аусзуҩцәа аҳамҭақәа рыҭара аԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп, аха урҭ аусмҩаԥгатәқәа аминистрра анҭыҵ инагӡахоит, ирҭаахоит араионтә еиҟәшақәа, хаҭала дасу ирыхәҭоу аҳамҭақәа рнапаҿы рыҭаразы.